«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пропал. Югалган. Пропал активист. Әүҙемсе югалган. Пропал активист. Әүҙемсе югалган. В Уфе перед акцией протеста пропал активист Ильгам Енбердин. Өфөлә ҡаршылык акцияһы алдынан әүҙемсе Илһам Йәнбирҙин юғалған. В Уфе перед акцией протеста пропал активист Ильгам Енбердин. Өфөлә ҡаршылык акцияһы алдынан әүҙемсе Илһам Йәнбирҙин юғалған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».